Voy a hablar de sonidos de Ciudad de México. Ciudad de México tiene más que 9 millones gente. La ciudad es enorme con mucha gente. Voy a hablar específicamente de la ciudad y sus sonidos. Cuando estás pensando en una ciudad y los sonidos, ¿qué viene a tu mente? Ruidos, tal vez, no sonidos, ¿verdad? Tal vez piensas en tráfico, toque de bocina, la gente habla con voz alto, alarmas de emergencia. Creo que no piense en tamales, el gas, los afiladores, camotes y camotes. Pero en México voy a hablar de esos sonidos. Primero es el grito del gas. El eco de los edificios es como uno sabe que el hombre de gas está allá. Ellos no se utilizan aplicaciones ni tecnología moderna para este servicio. Los tanques pesan como 125 pesos. Y ellos suben con el tanque al hombro los escaleras. El gas se caracteriza por su grito como gas sin acento gringa. Puedes aprender más del grito del gas aquí con este YouTube video. El carro de basura. ¿Cuál piensas que es el sonido de camión de basura? Tal vez estás pensando en un camión grande, pero un camión grande con muchos ruidos, pero en Ciudad de México ellos usan un timbre. Y la próxima sonido quiero hablar de es el carro de los camotes y plátanos. En mi opinión, este sonido es más horrible que cada otra. No me gusta el sonido de un silbido. Cuando estuve allá me parece que escuchar este sonido siempre. Y Dios mío. ¿Quieres escuchar el grito de los camotes y plátanos? Este video va a demostrar como sonido. El próximo sonido es el carro de los tamales. Hay tamales, oaxaqueños, tamales calientitos. Pidan ricos tamales oaxaqueños. Y número 5 es la bici de afilador. Cuando estaba en México, iba caminando y vi el afilador de bicicletas. Tomé esta foto. Al principio no sabía lo que estaba haciendo, pero me quedé y observé durante mucho tiempo. Y luego leí sobre las diferentes economías informales que existen en Ciudad de México. Hay mucho. Y número 6 es el ropa vejero. Tal vez este sonido sea el más conocido.
había artículos de este sonido los periódicos como El Tiempo de Nueva York, New York Times, en NPR, y USA Today, hoy, USA Today, y otros. Se compra colchones, tambores, refrigeradores, estufas, lavadoras, microondas o algo de fierro viejo que vendan. Esta es María Delta Mar Terón Martínez. Su voz es de cuando tenía 10 años. Su padre, Marco Antonio Terán Aguilar, es un recolector de chatarra. Y antes de su voz, él usó su voz, pero estaba cansada. Grabó a su hijo cuando tenía 10 años. Ahora María tiene 23 años. Puedes escuchar su voz por toda la ciudad y su voz, puedes escuchar su voz por toda la ciudad. No sé, hay sonidos o ruidos, pero claramente hay sonidos diferentes. En mi opinión, el Ciudad es tranquilo en general. Cuando estuve allá, tomé el metro cada día y el metro estaba lleno de gente. Pero es muy silencio. No habla nada o sí habla en voz muy bajo. No sé, y tal vez los sonidos afuera es una razón por la gente está muy tranquila y habla con voz muy abajo. No sé. Cuando regresé aquí, después de 3 meses en México, me noté inmediatamente la diferencia entre los aeropuertos de México y Miami. Muy diferente. Fue como un shock a mi sistema. En conclusión, hay muchos sonidos diferentes en Ciudad de México. Por supuesto, hay sonidos como en cada ciudad también. Yo tengo muchas referencias de esta presentación y muchas gracias para escuchar. Para o por escuchar. I think it's para escuchar. Gracias.